Nació el 20 de abril de 1889 en Braunau am Inn, Austria. Fue el cuarto de 6 hijos de Alois Hitler y Clara Post, aunque solo él y su hermana Paula sobrevivieron a la infancia. Su padre, Alois, era un funcionario de aduanas estricto y conflictivo. Hitler tuvo una relación cercana con su madre, quien murió de cáncer cuando él tenía 18 años. En su juventud soñaba con ser artista. Fue un estudiante promedio y abandonó la escuela secundaria sin graduarse. Se mudó a Viena con la esperanza de ingresar a la Academia de Bellas Artes, pero fue rechazado 2 veces. Trabajó como pintor de postales y artista callejero para ganarse la vida en Viena. Durante su tiempo en Viena vivió en albergues para indigentes y pasó por dificultades económicas. Era un amante del arte clásico y admiraba particularmente a Richard Wagner, un compositor de ópera. Le gustaba la arquitectura y frecuentemente diseñaba edificios en sus dibujos. Disfrutaba pasear por la naturaleza y era amante de los paisajes alpinos. Tenía una inclinación por las películas de Disney, especialmente Blancanieves y los 7 enanitos. Afirmaba ser vegetariano y tenía un interés por el bienestar animal. Sufría de problemas estomacales crónicos y tomaba múltiples medicamentos. Era un gran consumidor de dulces, especialmente chocolate. Dormía muy tarde y rara vez se levantaba antes del mediodía. Se cree que tenía miedo a las agujas, aunque recibía inyecciones de medicamentos. No fumaba y promovía campañas antitabaco en Alemania. Era introvertido y tenía pocos amigos cercanos. Su relación más conocida fue con Eva Braun, quien trabajaba como asistente de fotografía. No se casó hasta un día antes de su muerte. Tenía un perro pastor alemán llamado Blondie, al que cuidaba mucho. Aunque no bebía alcohol regularmente, ocasionalmente tomaba cerveza o vino. Admiraba la cultura germánica y los mitos nórdicos. Era ateo, aunque utilizaba referencias religiosas en sus discursos políticos. Creía firmemente en el destino y en su papel predestinado en la historia. Tuvo un interés temprano por la astrología y lo oculto. Pintó cientos de cuadros durante su juventud, principalmente paisajes y edificios. Aunque rechazado como artista, sus pinturas se vendieron más tarde a precios elevados. Era un lector ávido y poseía una biblioteca personal de más de 16,000 libros. Le interesaba temas relacionados con la historia, la filosofía y la mitología. Tenía un bigote peculiar porque era el único estilo permitido por las máscaras de gas durante la Primera Guerra Mundial. Era muy supersticioso y evitaba tomar decisiones importantes los viernes. Sufría de claustrofobia leve y evitaba espacios cerrados. Temía particularmente a los dentistas. No le gustaban los deportes, pero valoraba su uso para la propaganda. Disfrutaba de la música clásica y era un pianista amateur. Organizó cenas vegetarianas con sus colaboradores más cercanos. Rara vez permitía bromas sobre sí mismo en su círculo íntimo. Creció durante una época de fuerte nacionalismo en Austria-Hungría. Su hermano Edmund murió de sarampión cuando Hitler tenía 11 años, lo que lo afectó profundamente. Su decisión de mudarse a Alemania fue impulsada por su rechazo hacia el imperio austrohúngaro. Su cuerpo fue incinerado parcialmente tras su muerte para evitar que su cadáver fuera usado como propaganda. Algunos de sus cuadros aún existen y han sido subastados en distintas ocasiones. Su imagen y simbolismo están prohibidos en Alemania, salvo para fines educativos o históricos. Era zurdo, pero aprendió a escribir con la mano derecha. Le interesaban los avances tecnológicos y apoyó proyectos innovadores como las autopistas. Supervisó personalmente el diseño de varios edificios y proyectos arquitectónicos. Nunca aprendió a conducir, aunque era dueño de varios autos. Así que detrás de este hombre que marcó uno de los capítulos más oscuros de la historia, existía alguien con aspiraciones artísticas, hábitos peculiares y gustos inesperados. ¿Cuál de estos datos te sorprendió más? Déjamelo saber en los comentarios y si quieres más videos como este te invito a suscribirte a mi canal. Espero te haya gustado y nos vemos en la próxima.
Bye bye.